Bharatiya Janata Party pra July 2 aru July 3 te ekta 2 din National Executive Meeting rakhibole ase. Etu meeting toh Hyderabad International Convention Center te thakibo. Sources hisab te meeting te party expansion, 2024 general election aru party laga nutun policies opor te kotha patibole ase. Senior BJP leader pra janaise, meeting laga key agenda toh party expansion opor te thakibo aru party workers kot kot te induct kuribo lage, etu opor te bi kotha kuribole ase. Jani paise, BJP National President Jagat Prakash Nadda pra Telangana te ekta road show kuribole ase aru 2 din bhitor te exhibition ekta bi khulai dibole ase. Prime Minister Narendra Modi etu meeting nimite Hyderabad te July 2nd te ahibole ase aru meeting toh address kuribo. Bharatiya Janata Party pra July 2 aru July 3 te ekta 2 din National Executive Meeting rakhibole ase. Etu meeting toh Hyderabad International Convention Center te thakibo. Sources hisab te meeting te party expansion, 2024 general election aru party laga nutun policies opor te kotha patibole ase. Senior BJP leader pra janaise, meeting laga key agenda toh party expansion opor te thakibo aru party workers kot kot te induct kuribo lage, etu opor te bi kotha kuribole ase. Jani paise, BJP National President Jagat Prakash Nadda pra Telangana te ekta road show kuribole ase aru 2 din bhitor te exhibition ekta bi khulai dibole ase. Prime Minister Narendra Modi etu meeting nimite Hyderabad te July 2nd te ahibole ase aru meeting toh address kuribo. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.